Te puta Esetera, pene 2. Vaseti i faʻataʻa-ʻē-hia, monohia aʻera e Esetera ra. E i muri aʻe i teie nei mau parau, maha aʻera te riri o te ariʻi ra, ʻo Ahasueru, ʻua manaʻo aʻera ʻoia i Vaseti, e tāna i rave, e te parau i faʻatiʻahia nōna ra. ʻUa parau atura te mau tāvini o te ariʻi, tei tāvini iāna ra, ei pōtiʻi riʻi ʻāpī e te purotu te ʻimi nā te ariʻi. E faʻataʻa na ra te ariʻi i te feiā toroʻa i te mau mataʻeinaʻa atoʻa i tōna ra pātireia, e nā rātou e haʻaputu mai i te mau paretenia maitataʻi atoʻa i te fare o te ariʻi ra i Susana, i te fare o te mau vahine, i raro aʻe i te ʻenuta a te ariʻi ra iā Hetai, tei tīaʻi i te mau vahine ra, ʻa hōpoi atu ai i te mau peu nō tō rātou tamaraʻa. E te vahine i auhia e te ariʻi ra, ei ariʻi vahine ïa ei mono iā Vaseti. Māuruuru aʻera te ariʻi i taua parau ra, e ʻua nā reira atura ʻoia. Tei taua fare ariʻi ra ʻo Susana, te hōʻē ʻāti Iuda, ʻo Moredekai te iʻoa, e tamaiti nā Iaira a Simei, e ʻāti Beniamina, ʻo tei hōpoi-atoʻa-hia mai Ierusalema atu, i roto i te mau tītī ra, rātou e te ariʻi o Iuda ʻo Iekonia, tei hōpoi-ʻē-hia e te ariʻi o Babulonia ra, e Nebukanesa. E nāna i faʻaʻamu iā Hadasa, ʻoia hoʻi ʻo Esetera, e tamahine nā tāna metua. ʻAita hoʻi ʻōna e metua tāne, ʻaore hoʻi e metua vahine. E vahine maitaʻi i te tupuraʻa e te huru o te mata. ʻO tei ravehia ïa e Moredekai, ei tamahine nāna, i te poheraʻa te metua tāne e te metua vahine ra. E ʻite aʻera te parau a te ariʻi e tei faʻatiʻahia e ana ra, e rave rahi hoʻi te vahine ʻāpī i putuputu i te fare ariʻi ra i Susana, i te tīaʻi ra iā Hetai, ʻua arataʻi-atoʻa-hia Esetera i te fare o te ariʻi ra, iā Hetai ʻo tei tīaʻi i te mau vahine ra. I au maitaʻi aʻera ʻoia i taua vahine ra, e ʻitehia ʻoia e ana. E ʻaore aʻera i roaroa, ʻua hōpoi atura i te mau peu o te tamaraʻa, e tāna ra mau tufaʻa i haʻapaʻohia ra. E nā paretenia toʻohitu i maitaʻihia nō roto i te fare o te ariʻi ra. E ʻua tuʻu atura iāna e tāna atoʻa ra mau paretenia, i te vāhi maitaʻi i te fare o te mau vahine ra. ʻAita Esetera i faʻaʻī i tōna nūnaʻa e tōna fētiʻi. ʻUa oti hoʻi ʻoia i te aʻohia e Moredekai, e ʻeiaha ʻoia e faʻaʻī. E tiʻa hoʻi Moredekai i te hahaere-noa-raʻa i te mau mahana atoʻa nā mua aʻe i te ʻaumoa i te fare o te mau vahine ra, ʻia ʻite ʻoia iā Esetera i te huru, e tōna ra parauraʻahia mai. ʻUa oti anaʻe nā marama 12, ʻo tā te ture ïa parau i te mau vahine, e arataʻi tātaʻitahihia i te mau vahine i te ariʻi ra iā Ahasueru, ʻo te huru ïa o te mau mahana i hope i te tamaraʻa. E ono marama nō te monoʻi ra e mura, e ono hoʻi marama nō te mau rāʻau noʻanoʻa atoʻa, e te mau mea i rave-atoʻa-hia e rātou nō te tamaraʻa ra. ʻUa arataʻi-anaʻe-hia te vahine i te ariʻi ra, ʻo tāna ra hinaʻaro i te rave nō roto i taua fare o te vahine ra e hōpoi i te fare o te ariʻi, ʻua hōroʻahia atu ïa. ʻIa ahiahi e haere ai, e ʻia ao e hoʻi mai ai i roto i te piti o te fare o te mau vahine ra, i te ʻenuta a te ariʻi ra, iā Tadadada, ʻo tei tīaʻi i te mau vahine. E ʻore ʻoia e hoʻi faʻahou i roto i te ariʻi ra, ʻia au mai ra te ariʻi iāna, e ʻia faʻahiti mai i te iʻoa ra. E tae aʻera iā Esetera i te tamahine a Abihaila, e metua nō Moredekai, ʻo tei rave iāna ei tamahine nāna ra, i te haere i roto i te ariʻi ra, ʻaita aʻera ʻoia i ani, ʻo tā te ʻenuta a te ariʻi ra, tā Hetai, ʻo tei tīaʻi i te mau vahine ra, i tuʻu mai. E i auhia mai Esetera i te aro o te feiā atoʻa i hiʻo mai iāna ra. Arataʻihia atura Esetera i te ariʻi ra, iā Ahasueru, i roto i te fare o te ariʻi ra, i te marama 10, i te marama ra ia Tepeta, i te 7 o te matahiti o tōna ra hau. Hau atu ra tō te ariʻi hinaʻaro ia Esetera i te mau vahine atoʻa, herehia mai hoʻi ʻoia e ana i te mau paretenia atoʻa. I tuʻu mai ai hoʻi ʻoia i te tōrona ariʻi i niʻa i tāna upoʻo, e ʻua faʻariro iāna ei ariʻi vahine ei mono ia Vateti. ʻUa faʻatupu ihora te ariʻi i te hōʻē ʻamuraʻa rahi, e ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nā Esetera, nā te hui ariʻi e te mau taʻata atoʻa nōna ra. E ʻua tuʻu atu ra ʻoia i te maru i te mau mataʻeinaʻa, e ʻua hōroʻa i te taoʻa i te au i te ariʻi ra. E putuputu faʻahou mai ra te mau paretenia ra, tē parahi noa mai ra Moredekai i te ʻūputa a te ariʻi ra. E ʻaore hoʻi Esetera i fāʻī i tōna nūnaʻa e tōna fētiʻi, tei aʻohia mai ʻoia e Moredekai ra. E faʻaroʻo ā hoʻi Esetera ia Moredekai, mai iāna atoʻa i faʻaroʻo ʻa faʻaʻamuhia ai ʻoia e ana ra. E tei taua mau mahana ra, ia Moredekai i parahi i te ʻūputa a te ariʻi ra, ʻua riri ihora nā ʻenuta toʻopiti a te ariʻi ra, e puʻe tīaʻi ʻūputa ʻo Pitatana e ʻo Tereta, e ʻua ʻimi ihora i te rāveʻa e taparahi i taua ariʻi ra ia Ahatueru. ʻIte aʻera hoʻi Moredekai e ʻua faʻaʻite atu ra i te ariʻi vahine ra ia Esetera, e ʻua faʻaʻite aʻera Esetera i te ariʻi, e tōna ʻite ia Moredekai. E ʻimihia ihora taua parau ra, e ʻua ʻitea. Rīhia atu ra rāua i niʻa i te rāʻau. Pāpaʻihia ihora i roto i te puta te parau o te mau mahana i te aro o te ariʻi ra. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.